¿Qué tal, mi gente? Hoy estamos jugando al Resident Evil 4. A ver, France, español, tío. No creo que. Hoy es la demo. Historia principal, nueva partida. Treinta 30 de septiembre del 98. Un día que no olvidaré. El policía que era murió. Y Raccoon City fue destruida. Gracias a las armas biológicas de Umbrella. Porque se pilla así. Pero muchos no pudieron. Me pidieron unirme a un programa secreto del gobierno. No tenía otra opción. Las pruebas, las misiones, casi me matan. Pero al menos pude despejar la mente. Si pudiera oler lo que pasó, el dolor, solo un momento. Esta vez, podría ser distinto. Sería chulo que por la página de GeForce estuviese algo jugar. ¿Dónde se ha metido? Y me encanta. Para hacer una página web. ¿Hay alguien? Muy bueno.
Se acerca el juicio, señores. Por aquí no hay más. Perdón por la intrusión. Busco a un policía. ¿Vino aquí? Esto no me gusta. ¡Eh! ¡Contesta, necesito apoyo! ¡Te oigo! ¿Dónde estás? ¿Qué está pasando? ¿Qué fue eso? No me jodas. Esto va de mal en peor. Uy. No les voy a mentir, soy malo jugando esta vaina.
Nido. Aquí Cóndor 1. Aquí Hannigan. ¿Situación? La hija del presidente, Aguilucho, está en este pueblo. Tal y como esperaba. Muy bien. Necesito que busques un lago. Puede estar por allí. Recibido. Veré qué encuentro. Date prisa. Algo les pasa a los aldeanos. Mis escoltas. Me voy. Hablamos. Con permiso. Fuck. Parguela. Al lago. Sigue la sangre. Ey. Trucazo. ¿Dónde está el otro? No sé por qué lo puedo transcribir. Hola. Plata. ¡Agarradlo! ¿Dónde? ¡No dejéis que se escape! Sí. Cabrón. ¿Qué me agarra? ¡Detrás de ti, imbécil! Listo. Ya, jodieron. Se mamaron. Ya sé, ya. Interesante. ¡Mierda! Uy. Hay que tener cuidado.
Este cabrón hijo de puta. Joder. Que navajeo por cabrón. Así no se veía el primero. ¿Qué es esto? Una pegadora. Interesante. Yo me acuerdo de esta parte. ¡Parad! ¡Por favor! ¡No! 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 No me acuerdo si tengo que matar coñazo a todo el mundo. No les voy a mentir. No me acuerdo de mucho. Estoy basando en el viejito, ¿saben? Pero las cosas cambian. Me dieron una granada cebadora. ¿Dónde estás? Aquí vamos. Hijo de puta. Hago una señal que cada duro yo. Y me morí. Continuaré mi última partida guardada. Es increíble. Aunque no me acuerdo qué tenía que hacer aquí. Esta es mi última partida guardada. Lo voy a dejar hasta aquí. Así
que ni modo. Se hizo